ʻe Lopina Nakao, ko e CEO ʻo e kautaha FX ko Western Union, ʻoku ʻanautolu ʻa e polokalama Hiva One Tonga, mo hono kaveinga, ko hono fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ʻi he hiva. Ko e funga siteisi, ʻoku laka taha mai ki ai e ifi ʻa e Kolisi ko Tupou. Nau ʻi he funga siteisi, ʻamanaki ki honau fatongia, ki hono talitali ko ia fakataha mo e matanga ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻo e kātoanga hiva fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. Ka ko e Kuini ʻo e Taloni, Kuini Nanasipauʻu, ʻa ia te nau tataki ai ʻe he ifi ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou ʻa e fasi fakafonua. Hili ia, pea toki hokohoko atu ai pē mei ai ʻa e polokalama hiva fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e hā ʻa e fānau ʻi he funga siteisi fakataha mo ʻenau faiifi, ʻe Loni Niu, ʻamanaki ke nau tataki ʻa e polokalama ʻo e houa ni. Kātoanga hiva fakafetaʻi, fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ʻi he hiva. Nau teunga hina, anga maheni pē ʻo e kau ifi, pea mo honau leta lanu pulū, fakaʻilonga ʻi he ongo uma, lanu pulū, fakaʻofoʻofa ʻaupito. Nau ʻosi maau ʻi he funga siteisi, fakataha mo ʻenau faiifi, ʻe Loni Niu, ʻamanaki ke talitali e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, Kuini Nanasipauʻu, ka ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e kātoanga ko ia hiva fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. ʻI ha momeniti pē mei heni, te tau kau fakataha leva ʻi he kātoanga hiva fakafetaʻi ko ia, malava ke ʻinasi ai ʻa e Tonga kotoa. Mo e fakafetaʻi, mo e fakafetaʻi, ko e ʻaho fakakoloa kuo aʻusia ʻe he Tonga kotoa, koeʻuhi ko e fakalāngilangi mo e fakafetaʻi, ko e lākoifia ʻEne ʻAfio, Tama Tuʻi Tupou Ono, ʻi hono ʻaho fakahifo ne malava ke fakamanatu ʻi he ʻaho ni. ʻI hoʻo lotu fakafetaʻi ʻo e houa malanga pongipongi ʻo e ʻaho ni, kae pehē ki he polokalama ko eni One Tonga, mo e hiva, kau ki ai e ngaahi kau hiva kehekehe mei he ngaahi toʻutupu ʻo e ngaahi siasi, ki hono fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ʻi he hiva. Ngaahi kau hiva ia ʻe 13, hangē ko eni ʻoku fakalau atu, ʻamanaki ke nau hiva fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ʻi he hiva fakafetaʻi ko ia ʻo e efiafi ni. Kuo maau foki ʻa e matanga holo fakamanatu Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, kuo ne tūʻuta ʻi he holo fakamanatu ʻo Kuini Sālote. Fakamolemole. Talia. Ko e fasi fakafonua pea mo e Kolisi ko Tupou, ʻi hono talitali e Taʻahine Fakaafe Fakalāngilangi, Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, Kuini Nanasipauʻu, mo e ʻamanaki ke kamata ʻa e fakatahaʻanga. Hiva fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, pea mo hono talitali, Robina Nakao, ko e CEO ʻo e kautaha ʻa e Flexible Western Union. Ko e lotu, ʻe tataki ia ʻe he ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ka ko e Faifekau Fakatuʻi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Pea ka hili ia, ʻe toki hokohoko atu ki he ngaahi kau hiva, ʻo kau ki he polokalama hiva fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, ʻe 13. ʻAmanaki ke nau kau ki ai, ka ʻe kamata pē ʻe he kau hiva ko ia ʻa e kautaha ʻa e Flexible Western Union. Kuo nau kamata ke nau laka taha mai ki he funga siteisi, ʻi honau teunga ngāue kakato pē, ʻi he lanu engeenga mo e lanu ʻuliʻuli, taʻovala lōkeha, mo ʻenau kamata ʻa e hiva ʻo e efiafi ni, ko e Saame 23, ʻi ha hili ʻa hono tataki ʻo e lea talitali, kae ʻumaʻā ʻa e lotu kamata ʻo e kātoanga hiva fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, One Tonga, ʻi hono fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ʻi he hiva. Ko e efiafi ni ia, pea mo e kātoanga, mei he Holo Fakamanatu ʻo Kuini Sālote. Kuo maau mālie mai ʻa e kautaha Western Union, funga siteisi, ka ko Robina Nakao ki hono kamata ʻo e kātoanga hiva fakafetaʻi ʻi he efiafi ni. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Isaiah 55, verses 8 and 9. We are grateful that this is so, and truly thankful for our God's presence here tonight. We wish to acknowledge Her Majesty Queen Nanasipauʻu and members of the royal family, lords of the realm, ministers of the crown, the Speaker and members of the Legislative Assembly, members of the diplomatic corps, church leaders and members of the clergy. Our sponsors, BSP Tonga Limited, Digicel Tonga Limited, Federal Pacific Insurance, A. Cowley and Sons, Cafe Escape, and Fexco Western Union. Distinguished guests, ladies and gentlemen, family and friends, our children, to all of you joining us via broadcast and streaming from throughout Tongatapu and to the outer islands, to ʻEua, Haʻapai, Vavaʻu, Niuafoʻou and Niuatoputapu, and to our families and friends across the globe. And of course, and most importantly, to each of the participating choirs and singing groups, which I would like to take a moment to acknowledge by name in order of performance. Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, Nukuʻalofa Church Assembly of God, Church of Tonga, Fijian Community, Sisu ko e Fetuʻu Ngingila, Tuʻatakilangi Youth, Zhen Tan, Bay ʻo Manumataongo, Free Church of Tonga, Seventh-day Adventist Youth, Catholic Diocese of Tonga and Niue Youth, Tokaikolo Christian Church Youth, and the Tupou College Music Academy, Free Wesleyan Church. Welcome to the 10th celebration of One Tonga Glorifying God in Song. Happy birthday to His Majesty King Tupou VI. Unprecedented times is an overused term nowadays. I'm sure you'll agree. But the unfailing grace of God over our lives remains. We will never fully understand the COVID pandemic, but have witnessed its devastating impact. And as a Christian kingdom, we stand assured that His ways are higher than ours, and therefore we will continue to glorify Him. Our beloved Tonga continues to be COVID-free in this world, where more than 4 million lives have been lost. In remembrance of them, I would like to propose that we please stand for a minute's silence to reflect. Kindly be upstanding. Thank you very much. Please be seated. Let us enjoy the evening as we celebrate together God's goodness and faithfulness. I'd like to invite the President for the Free Wesleyan Church of Tonga, Reverend Doctor Tevita Havea, to please come forward for the opening prayer. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua ʻo e ngaahi meʻaʻofa, ʻOtua foaki meʻa lelei maʻa māmani. ʻI he kamataʻanga ko e maama, ko e fonua, ko e moʻui, ko e tangata mo e fefine. ʻOku kei teungaʻia ʻa langi mo māmani ʻi he ngaahi meʻaʻofa kuo ke foaki. Fakafetaʻi ʻoku kau ai ʻa Tonga, pea ko hoʻo meʻaʻofa fungani, kuo ʻomi mai e Fale Hau ʻo e fonua. Pea ko e fakatahaʻanga ni, ke hapai ʻemau fakamālō mo e tuku kolōlia. Koeʻuhi kuo hokosia ʻe homau Hau, ʻe homau Tuʻi, ko Tupou Ono, ʻa e koloa fakalangi, ʻo ne toe lākoifio ʻi ha toe taʻu ʻe taha. Fakafetaʻi, mālō e fakakoloa ʻo Tonga. Tonga pē taha. ʻI he pō ni. Pea mo ʻemau tuku kolōlia, mo ʻemau fakafetaʻi, koeʻuhi ko homau Hau. ʻOku ʻafio heni ʻa e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, Kuini Nanasipauʻu, ʻEiki ʻo e fonua, Aleaka ma kau pea mo e puleʻanga. Ke hiki e kolōlia, ko e fānau mo e mātuʻa, Tonga pē taha. Ngaahi siasi, ngaahi akoʻanga, Tonga pē taha. Te mau kau kotoa pē ke fakalāngilangiʻi mo fakangeingei ki he ʻAfiona. Tāpuaki mai, kau mai e kātoanga ni, mo kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai, tuku ke mau Tonga pē taha, ke ʻilo ai ʻa e ʻAfiona ko homau ʻOtua pē taha, pea ko koe pē ʻoku tuʻu ai ʻemau lelei ʻi heni, kae ʻumaʻā e kahaʻu na. Tāpuakiʻi ʻa kimautolu kotoa pē, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Your Majesty, the management and staff of Fexco Western Union will be singing a song by the Brooklyn Tabernacle Choir called Psalm 23, Surely Goodness, Surely Mercy. We know that the Lord our God, the Great Shepherd, leads us to green pastures, or even when we walk through the valley of the shadow of death, He is always by our side. His goodness and mercy surely follows us all the days of our lives. Mālō. ia ʻo e kau hiva. Fakahoko atu pē ia e kau hiva ko ia ʻa e kautaha ʻa e Fexco Western Union pea mo e CEO, Robina Nakao. ʻAmanaki ki he hiva ko ia mei he toʻutupu ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, pea mo ʻenau hiva ko e Great Work. ʻAmanaki foki ki hono fakafeʻiloaki ʻo e kau hiva, pea mo e hiva ko ia ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻi he polokalama ko ia ʻo e efiafi ni, ʻe he Palesiteni ʻo e siteiki, Ian Tuʻihalangingie. Te u fakatulou. Pea ʻoku ou kole fakamolemole ke u fokotuʻutuʻu atu pē he fakahoko e fatongia ko hono fakahā atu ki he feituʻu na ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ko eni mo e faingamālie ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Fakatapu ki he Tuʻi ʻo Tonga, Tama ko Tupou Ono. Fakatapu atu Taʻahine Kuini. Pea ko e fakatapu ʻoku ʻaofaki ʻe he tataki ʻo e ʻaho, pea mo e lotu kuo fai ʻe he ʻEiki Palesiteni, kau hūfanga muʻa ai ke fakakakato e fatongia. Ko e fānau mo e kau hiva ʻoku fokotuʻutuʻu, ko e fānau iiki mo e toʻutupu ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, mei he konga ʻo kolo foʻou, pea mo e konga ʻo kolo motuʻa, pea ko e konga e fānau mo e kāingalotu ʻoku mau ʻi heni ke fai e fatongia. Naʻe fai e fakaʻamu ʻe kau e kau lalahi, ka naʻa nau ʻosi tuʻutuʻuni pē ʻa e fakaʻamu naʻe fai mei ai ʻi he 2019. Ka ʻi he efiafi ni, ʻoku mau fiefia ke kau mai ʻa e fānau hono fakafofongaʻi e kau taki mo e kāingalotu kotoa ʻi Tonga ni. Ko e fai hiva, ko Pelikani ʻAho, pea ko e tā hiva, pea ko e tā piano, ko Sione Pulu Piutau. Taʻahine Kuini pea mo e Matanga, te mou meʻa mai ki he kau hiva ʻoku hoko. Taki. Ongoongo ʻene ngāue. It is a great work. Ko e hiva ia ʻe fai ʻe he fānau ʻi he houa ko eni ʻi hono lea fakapapālangi. Fakatulou atu. lava ia e fatongia ʻa e fānau mo e kāingalotu he efiafi ko eni ʻi Hopangai. Ko e fakahīkihiki ʻOtua mo e fakalāngilangi ʻo e lotu fakakalisitiane ʻoku tau ʻofa ai. Talamonū ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ui kuo fai. Tuku muʻa ke u fakafofongaʻi e kau taki ʻo e siasi mo e kāingalotu ʻi Tonga ni. Talamonū ki he Tama Tuʻi. Taʻu 62 hono ngaahi ʻaho he māmani ko eni. Tuku ke fai ʻaki ai kotoa homau loto e talamonū ke lako ʻi he fuoloa, pea ke tuʻuloa ʻene taki ʻi Tonga ʻo lauilauikuonga. ʻĒmeni. Ko e Palesiteni Siteiki ia ʻo e Siteiki Capitol ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Hangē ko ia ko ʻene meʻa, vahe kolo foʻou ʻo aʻu ki he vahe kolo motuʻa. ʻA e kau hiva ʻa e toʻutupu ʻo aʻu ki he fānau Palaimeli ʻi he hiva fakafetaʻi mo e fakalāngilangi ʻOtua ʻo e efiafi ni. Palesiteni Ian Tuʻihalangingie mo hono tataki ʻo ʻenau kau hiva. Ke tau fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Te u fakatulou atu Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, pea kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē. Fiefia ʻa e Nukuʻalofa Church, ʻa e Assembly of God, ke tau kau fakataha ʻi he vikiviki hotau ʻAlo ʻa hono 62 taʻu, ke lako ʻi he fiefuoloa pē ʻa e ʻAfiona. Ko e hiva te mau hiva atu ʻi he efiafi ko eni, ko e Excess Love. Ko e fekau pea mo e taumuʻa ia ʻoku mau lele mai mo ia ʻi he efiafi ko eni, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku mahulu, ʻoku ʻikai ke lautuʻunga, ʻoku ʻikai ke filifilimānako, ko e ʻofa ia ʻoku taʻefakangatangata. Ko ʻemau ʻi heni ia ʻi he efiafi ko eni, ke mau kaungā kau fakataha ʻi he fakavikiviki hotau ʻOtua, he ko e ʻOtua ia ʻoku ʻofa taʻefakangatangata. Ka mou meʻa mai ki ai. Yes, you're amazing. You make my life feel brand new. Hey, Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, irresistible. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, irresistible. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, irresistible. Jesus, you love me too much, oh. Too much, oh, too much, oh, irresistible. toʻutupu ia ʻo e kāingalotu ʻo e Siasi Assembly of God ʻi Nukuʻalofa. Hiva mālie, malava ke nau ʻomai pea mo e pōpoaki ʻo ʻenau hiva, ʻoku hulu pea ope atu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Hiva fika tolu ia ʻo e efiafi ni, pea ʻoku ʻamanaki foki ke tau hoko atu ki he fika fā, ko e Siasi ʻo Tonga, pea mo ʻenau hiva ko e Coronavirus. Fakaʻofoʻofa pea mālie ʻaupito e ngaahi kau hiva kuo kamata mai ʻaki ʻa ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni. Ko e fika tolu eni ʻa e kau hiva ko ia toʻutupu Assembly of God ʻo Nukuʻalofa. Pōpoaki ia ʻo ʻenau hiva, malava ke tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Hiva ʻuluaki ʻa e kau hiva ko ia ʻa e kautaha ʻa e FEX Western Union, pea mo ʻenau hiva ʻo e Saame 23. Toʻutupu ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, pea mo ʻenau hiva ko e Ngāue Lahi. Pea ko e toʻutupu eni ʻo e Siasi Assembly of God, Siasi Fakapenitekosi, pea mo ʻenau hiva, ʻOku ope pea mahulu atu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ka ko e Siasi ʻo Tonga. Your Majesty, distinguished guests, ladies and gentlemen, on behalf of the Church of Tonga, it is a privilege for us to be here today. I would like to take part in today's program by singing a song. The name of the song that we are about to sing is Corona. Since the world, all eyes are on the spreading of COVID-19 virus, and this epidemic is challenging families, communities, even government, and affect them socially, economically, and even spiritually. But here we are, Tongan. God still set us free from COVID-19. And this is a perfect opportunity for us to praise Him, sing to glorify His name, and thank Him for the precious gift of life that He has given us. We'll leave you tonight with the idea from the book of Psalm 10:17. Lord, you know the hope of the helpless. Surely you will hear their cries and comfort them. Thank you. Ua. Tolu. tupu ʻa e Siasi ʻo Tonga. Pea mo e hiva ko e Coronavirus. ʻOmai ʻi he pōpoaki ʻa e kau hiva ko eni ʻa e fakafetaʻi mo e fakafetaʻi ki he mafi ʻo e Tamai Māfimafi. Neongo e ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻoku fekuki mo haʻa tangata ʻi he hanu pe lāunga, ka ko e fakafetaʻi pē. Ko e efiafi ni ia mo e hiva kuo lava ke tuku mai ʻe he toʻutupu ko ia ʻo e Siasi ʻo Tonga, pe ko e Siasi Tonga Houʻeiki, ʻa e coronavirus, pea mo e fokoutua fakamāmani lahi ko ia ʻi he fakalotolahi ki he kakai ʻo Tonga, koeʻuhi ko e faingataʻa ʻoku tau fekuki mo ia. Ko e fika fā ia ʻo e kau hiva, ka ʻoku ʻamanaki eni ki he fika nima, ko e community ia hotau kāinga Fisi. Your Majesty, Queen Nanasipauʻu Tukuʻaho Tupou, I have the privilege and the honor to introduce to you the Fijian Community Combined Choir. Tonight we are very grateful that we are part of an auspicious event to be with you Tongans, to support and uplift the Christian belief in which the kingdom is based on. Also, in standing here tonight, we also want to share with our loved ones, with our families back home, for what they've been through. The pandemic, the COVID-19, as we know, restrict them from getting together like as we do here tonight. Our song, the hymn that we are going to sing tonight is called Vakacerecerea, and that is to exalt, to lift him, to praise him. In saying that, Your Majesty, I introduce to you the Fijian Community Combined Choir. Vinaka vakalevu. Ko hotau kāinga Fisi ia ʻoku ʻi Tonga ni, pea mo ʻenau hiva fakalāngilangi ʻo e efiafi ni, ko ʻenau hiva ko e Lāngilangi, pe ʻi he lea fakapilitānia, Praise Him, ʻa ia ʻoku fai ai e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko e tokaimaʻananga maʻa haʻa tangata, malava ai ke nau aʻusia ʻa e faingamālie ko ia ʻo e ngaahi ʻaho ni, neongo ʻa e ngaahi faingataʻa fakamāmani lahi ʻo e Kōviti-19. Ka ʻoku kei fai pē ʻa e fakafetaʻi mo e fakafetaʻi mo hono fakalāngilangiʻi ʻo e ʻOtua ʻi he hiva. Ko e community ia ʻa e kau Fisi, ko hotau kāinga ia ʻi Fisi ʻoku tau kau fakataha ʻi Tonga ni ʻi he kau hiva ko ia ne mou toki meʻa mai ki ai. ʻE hoko atu ki he hiva ko ia ʻa e kulupu lotu Sīsū ko e Fetuʻu Ngingila, pea mo e hiva ko e Way Maker. ʻAmanaki ke fakafeʻiloaki atu ʻa e hiva ʻa Sīsū ko e Fetuʻu Ngingila. Fakatapu ki he ʻOtua naʻa ne ngaohi e ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai, ʻaki pē mālohi ʻo ʻene folofola. Fakatapu, fakalāngilangi e pō ni, Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Nanasipauʻu. Tuku pē muʻa ke u kole, ke u ngāueʻaki pē muʻa e fakatapu kuo ʻosi haofaki kimuʻa ange, kae ʻatā mo kimautolu, ki tuʻunga mātuʻa, mo tuʻunga finemātuʻa, mei he platform Sīsū ko e Fetuʻu Ngingila. Mau fie kau fakataha ʻi he efiafi ni ʻi hono fakalāngilangiʻi hotau ʻOtua ʻaki ʻa e hiva. Ko e kiʻi hiva ʻoku mau lele mai pea mo ia ʻi he efiafi ko eni, ko hono fakakaukau, ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi, ko e ʻOtua tofa hala ia. ʻI ha taimi ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha hala ia ke tau fou ai, ʻoku kei tofa hala pē ʻOtua. Talu pē mei he kamataʻanga ʻoku tofa hala ʻi he Tahi Kulokula, tofa hala ʻi he ʻAna Fanga Laione, ʻoku tofa hala ʻi he fōnise, ʻoku kei tofa hala pē ʻOtua ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Fakaʻamu pē hoko e kiʻi hiva ko eni, pōpoaki talamonū ki Heʻene ʻAfio, hoko ko e tāpuaki kiate kinautolu kotoa pē ʻoku fanongo ki ai he pō ni. Mālō. Ko e kau hiva ia ʻa e platform Sīsū ko e Fetuʻu Ngingila, nau ʻi he funga siteisi, ʻamanaki ki heʻenau hiva. Mo e kaveinga ko ia ʻo ʻenau hiva, ko e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai, ko e ʻOtua tofa hala ia. worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. Sīsū ko e Fetuʻu Ngengela, mo ʻenau hiva ko ia ʻo e efiafi ni ko e Way Maker. Ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi, ko e ʻOtua tofa hala ia. ʻO tatau ai pē ko e hā e faingataʻa, fekuki mo ha tangata, ka ʻoku tofa ʻe he ʻEiki ʻa e hala maʻa ʻene fānau. Ko e pōpoaki ia ʻoku malava ke tuku mai ʻe he platform, Sīsū ko e Fetuʻu Ngengela. ʻAmanaki ki he kulupu hiva ko ia hono hoko, ko e toʻutupu ʻa e Siasi Uēsiliana ʻo Tuʻatakilangi, pea mo ʻenau hiva ko ia ʻi he efiafi ni, Worthy is the Lamb. ʻA ia ko e toʻutupu ia ʻo e Siasi Uēsiliana ʻo Tuʻatakilangi. ʻA ia ko e kau hiva ʻaki ia hono fitu, ʻamanaki ke tau kau fakataha ke mou meʻa mai ki ai ʻi heʻetau polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. Kaukaua pea fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e ngaahi kau hiva, malava ke tau kau fakataha ʻi he polokalama hiva Tonga ʻo taha pē. Hiva fakalāngilangi, fakalāngilangiʻi ʻo e ʻOtua ʻi he hiva. Ko e efiafi ni ia, mo e ngaahi kau hiva fakaʻofoʻofa, malava ke mou meʻa mai ki ai. Toʻutupu ʻo e ngaahi kulupu lotu, ko e ngaahi siasi, kau fakataha pea mo hotau kāinga ko ia ʻi Fisi ʻi Tonga, nau kau mo kinautolu ʻi heʻetau hiva fakafetaʻi mo hono fakalāngilangiʻi ʻo e ʻOtua. ʻAki ki he kau hiva hono fitu, ko e kau hiva ia ko eni. Saame 48. Psalm 48. Great is the Lord, and most worthy of praise, in the city of God, in his holy mountain. Ko e ʻOtua lahi ʻa Sihova, pea ʻoku lahi hono fakamālōʻia. Fakafetaʻi ʻoku kei lā ko e fielelei ʻa ʻEne ʻAfio, Tupou Ono ko e Tuʻi ʻo Tonga. Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. ʻOku pehē e fiefia pea mo e fakafetaʻi ʻi he toʻutupu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga pea mei Tuʻatakilangi, ʻoku ʻiloa ko e Ulo Atu, ke fakafofongaʻi mai ʻa e toʻutupu kotoa pē ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi he polokalama hiva pea mo e lotu fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, ʻa e One Tonga pea mo hono kaveinga, Glorify God with Song. ʻOatu pea mo ʻemau talamonū ki Heʻene ʻAfio, ʻe ʻamanaki fakamanatua hono ʻaho ʻaloʻi, ʻe tauange ke kei monū monitonu ʻa ʻene pule pea mo e fale mo e tataki ʻa e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Ko ʻetau fakafetaʻi, ʻoku tau kei taka ʻi fonua malu. ʻOku kei hao hotau kiʻi Then I heard every creature in heaven and on earth and glory and power forever and ever. Amen. Kau hiva ia e toʻutupu ʻo e Siasi Uēsiliana ʻo Tuʻatakilangi. Fakafofonga mai ʻa e toʻutupu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea mo ʻenau hiva, Worthy is the Lamb. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e hiva mo e pōpoaki kuo nau ʻomai. ʻA ia ʻoku nau fakahā mahino, ko e ʻOtua lahi ʻa Sihova, pea ʻoku taau pē ke fakafetaʻia. Ko e pōpoaki ia ʻoku malava ke nau ʻomai ʻi he efiafi ni ʻi he hiva, lava ke nau kau mai ki he hiva fakalāngilangiʻi ʻo e ʻOtua pea mo e One Tonga. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e ngaahi kau hiva, pehē ki he fānau mo honau kāuni, lava ke nau fakateungaʻaki ʻi he hiva ko ia ʻo e efiafi ni. Ko e hoko ko e Chan Tan. Your Majesty, the King and the Queen, we are Chinese. We love God, we believe God, we praise God. Tonight, we enjoy One Tonga. We sing for God. Thank you. 微笑。Ko e hiva ia naʻa mou toki meʻa mai ki ai, ko hotau kāinga ia mei ʻĒsia, kāinga Siaina, malava ke tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Mo e pōpoaki mahuʻinga naʻe ʻomai heʻenau hiva, ka naʻa nau hiva pē foki ʻi heʻenau lea. ʻA ia, ko e pōpoaki ko ia naʻa nau ʻomai, ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua ʻi heʻeku moʻui ʻi he ʻaho ni ʻo aʻu ʻo taʻengata. Pea ke melino, pea mo fiefia. Siasi Tonga Tauʻatāina. Tapu mo e Taʻahine Kuini ʻo e ʻOtu Felenite. Tapu ki he kau fakaafe, pea pehē foki kiate kitautolu kātoa ʻoku tau lōnuku ʻi he fale ko eni, ʻi he efiafi ʻoku tau ʻi ai. Kae ʻatā mo e motuʻa ni ke fakahoko atu mo fakafeʻiloaki atu ʻa e hiva ʻo e Potungāue Ako ʻo e Vāhenga Kolo Foʻou ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina. Ko e hiva ʻo e efiafi ko eni, ko e hiva, ko e faʻu ia ʻo e fānau tama ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina, ko Viliami Telefoni. Ko e hingoa ʻo e hiva, ko e Taki Au ʻEiki. ʻOku fakalea e hiva ko eni mei he veesi 3 ʻo e Saame 23. Ko e pule hiva ʻo e hiva ko eni, ko Siosaia Tahafe. Ko e faihiva, ko Sēkope Moala. Ko e ongo solo ʻi he hiva efiafi ko eni, ko Tama Taumoefolau, pea pehē foki kia Sēpeti Lupeʻuvea Fatai. Your Majesty, distinguished guests, it is my distinct pleasure to introduce the youth choir for the Kolofoʻou congregation of the Free Church of Tonga. We'll be singing a song composed by one of the church composers, Viliami Telefoni, and it's a song from Psalm 23, verse 3, which reads, "He restoreth my soul, he leadeth me to the paths of righteousness for his name's sake." A song that is close and dear to the youth in all the trials and tribulations of being a youth, and we hope that today we were able to share that message with you. We wish to send our warmest wishes to His Majesty on his birthday, and without further ado, please welcome the youth choir of the Free Church of Tonga of Kolofoʻou. Thank you. Ko e hiva ko ia ʻa e Potungāue Ako ʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina ʻo Kolofoʻou, tataki mai ʻe Nikolasi Fonua, mo hono ʻomai ko ia ʻenau hiva, ʻE Taki Au ʻEiki. ʻA ia ko e kau hiva ko ia, ko e kau hiva ia hono 10. Ko e fika hiva ʻi he polokalama ko e Pei ʻo Manumataongo, ka naʻe ʻikai ke kau mai e kau hiva ʻi honau taimi hiva, pea hoko ai ki he Siasi Tonga Tauʻatāina, ko e fika 10 ia mei he Potungāue Akoako ʻa Kolofoʻou ʻa e Siasi, Taki Au ʻEiki, pea mo ʻenau hiva ko ia. Fika 10 ia, ʻamanaki ki he fika 11, pea mo e toʻutupu ʻo e Siasi ʻAhofitu. ʻAmanaki ʻenau hiva ko ia ʻi he houa ni, ko e Takiama ʻa Haʻa Talavou. Siasi ʻAhofitu, ʻamanaki ke nau hoko atu ko e fika 11 ia. Pea toe leva e kau hiva ʻe ua, ʻa ia ko e Siasi Katolika Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē, pea toki fakaʻosi mai ʻe he Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi. ʻA ia ʻoku toe pē ʻa e kau hiva ʻe ua, ʻa ia ko e fika 12 ia mo e 13, ka ko e 11 eni, ʻamanaki ke tau kau ki ai, ʻamanaki ke fakafeʻiloaki mai mei he Siasi ʻAhofitu. Tulou ki he Hau Toka ʻo e ʻOtu Felenite, ka ko homau Tuʻi, Tama ko Tupou Ono. Tapu mo e fakalāngilangi ʻo e kātoanga ni, Kuini Nanasipauʻu. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e kātoanga fakafetaʻi ni, kae ʻatā moʻoku mo siʻi tuʻunga mātuʻa taʻeʻiloa ʻo e fonua, ke fakafofonga atu ʻa e ngaahi kalapu kava Tonga he kātoanga talamonū ki homau Hau, ʻisa, ki hotau Hau. Ko e tuʻunga mātuʻa eni ʻa Lord Fakafanua mei he Pei ʻo Manumataongo, ke fai atu ʻa e talamonū, neongo ʻemau laveʻi homau siʻi, kae fakafetaʻi ko e lahi ʻa ʻene kelesi, pea mo ʻene tuʻu homau vaivai, ʻo tuʻunga ai ʻemau kau ʻi he kātoanga ni. Naʻe tō homau koloa mei he tama ko Tāufaʻāhau Manumataongo, Kou, Pei, Kou. Pea te mau talamonū atu ʻaki he kātoanga ni ki homau Hau, mei he ngaahi folofola himi, mei he 444, 558, mo e 497, 392, mo e 391, pea te mau tatau atu ʻaki ʻa e 460. Leveleva e malanga kau tau atu. Ko e fakafeʻiloaki ʻo e kau hiva hono hoko, ʻa ia ko e Pei ʻo Manumataongo eni, kuo nau kau mai, ʻa ia ko kinautolu ʻoku fika 11. Pea mei ai. Pei ʻo Manumataongo, fakafofonga mai ngaahi kalapu kava Tonga kotoa ʻi Tonga ni. Ko e meʻa ia ko e kau hiva ko eni, naʻe fika hiva, ka koeʻuhi ko ʻenau toki hū eni, ʻa ia ko nautolu ʻe fika 10, pea toe leva ʻetau kau hiva ʻe tolu. Pei ʻo Manumataongo. pē naʻe fakafeʻiloaki atu, ko e ngaahi himi, ʻamanaki ke nau hiva tuifio ʻa e ngaahi himi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e kau hiva ia Pei ʻo Manu Mataongo, kau mai ʻi he hiva fakafetaʻi mo e fakalāngilangiʻi ʻo e ʻOtua ʻi he hiva, ʻi he hiva ʻo e efiafi ni. Hiva ko ia naʻa nau kau mai ʻaki, ko e ngaahi himi, hiva tuifio ngaahi himi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Fakaʻofoʻofa ʻaupito pea mālie hiva ʻa e kalapu ko eni, fakafofonga mai e ngaahi kalapu kava Tonga kotoa ʻi Tonga ni. Ko e kau hiva ia naʻa mou toki meʻa mai ki ai, ʻamanaki leva ke tau hoko atu ki he kau hiva ko ia toʻutupu ʻo e Siasi ʻAhofitu ke fakafeʻiloaki atu. Ke hoko mai ʻa hoʻo pule, ke fai ho finangalo. Let your kingdom come, let your will be done. We are blessed this year to still be COVID-free and to be a part of one Tonga, glorifying God in song. Your Majesty, Queen Nanasipauʻu Tukuʻaho, ladies and gentlemen, I present the Seventh-day Adventist Youth of Tongatapu. Mālō. Ko e toʻutupu ia ʻo e Siasi ʻAhofitu. There's a voice, a voice from heaven saying, "Who will go? Who will go?" Calling us to share the gospel so the world will know, the world will know. Take hold of us. Fill us with your Holy Spirit. Take hold of us. Fill us with your love. Let your kingdom come. Your will be done. Let your kingdom come. Your will be done. Use us to change this generation. Reach out to the nation. Your will be done. Let your kingdom come. Oh, oh, oh. your will be done. Let your kingdom come, your will be done. Lord, your kingdom, your kingdom, yeah. Let your kingdom come. Ko e toʻutupu ia ʻo e Siasi ʻAhofitu. Hiva ʻo e efiafi ni, tokolahi ʻaupito ʻa e toʻutupu ko eni, ʻa ia ko e toʻutupu eni ʻo Tongatapu. Nau teunga lanu taha, lanu kehekehe ʻi he lanu ʻo e ʻumata pea mo honau taʻovala. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e hā ʻa e fānau ʻi he efiafi ni. Kau eni he kau hiva tokolahi ʻi he hiva ʻo e efiafi ni. ʻA ia ko e Siasi ʻAhofitu ia mo e toʻutupu. Te tau hoko atu leva ʻi he taimi ni, ʻamanaki ke tau kau fakataha pea mo e hiva ko ia ʻa e toʻutupu ʻo e Siasi Katolika, Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē. ʻA ia ko e hiva ʻoku ʻamanaki ke nau fakahoko ʻi he efiafi ni. Ko e Takiama ʻo Haʻa Talavou. Ka ko e hiva ko ena maʻa e Siasi ʻAhofitu, Let Your Kingdom Come. Ko e Siasi Katolika, fakafeʻiloaki ʻa ʻenau hiva. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tapu ki he Hau ʻo e fonua, Tama ko Tupou Ono. Tapu ki he Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu he ngaahi tala fakatapu kuo aofaki. Ko kimautolu, ko e fānau lātaki mei he niʻihi ʻo e ngaahi palōkia ʻo e taiosisi, ʻoku mau fakafofonga mai ʻa e ʻEiki Kātinali mo e Siasi Katolika Loma, ke tau kāfataha he fakahikihiki ʻOtua ʻo e efiafi ni, mo e hiva fakafetaʻi, ko e Takiama ʻo Haʻa Talavou. Ko e fatu mo fakafasi ʻe Sione Foster ʻIketau, pea ʻe tataki atu he efiafi ni ʻe Tauafu Helu. ʻOku talanoa ʻa e hiva ni ʻi he laumālie ʻo e fakafetaʻi, koeʻuhi ko e takiama ʻa e ʻEiki ʻi he hala fononga ʻo e talavou mo e finemui. ʻOku ʻoatu fakataha mo e talamonū ki he Hau ʻo Tonga he ʻaho mahuʻinga ni. Tauange ke monimonū monutonu ʻa e takiama ʻa e ʻAfiona maʻa Tonga. Tuʻa ʻofa atu. Teuteu. Tafoki. can be. toʻutupu ia ʻo e Siasi Katolika Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻenau hiva, ʻenau teunga hina kakato mo honau taʻovala. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e hiva ko ia, malava ke tau kau fakataha ʻi heʻetau polokalama ko ia ʻo e houa ni. ʻA ia ko ʻenau hiva, ko e Takiama ʻo Haʻa Talavou. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e ngaahi kaveinga mo e ngaahi teunga ʻo e kau hiva ko ia ʻo e pō ni. Hangē ko ia ko e kau hiva naʻe kamata ʻaki ʻa e Western Union mo e Saame 23, naʻa nau teunga ngāue ʻi he ʻuliʻuli pea mo e lanu engeenga fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ko e toʻutupu ko ia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, pea mo ʻenau hiva ko e Ngāue Lahi. Teunga ngāue fakafaifekau ʻa e toʻutupu, youth, fakataha pea mo e fānau Palaimeli ʻi he hiva ko ia ʻo e pō ni. ʻOku fakaʻosi ʻaki ʻa e Tōkaikolo ʻia Kalaisi pea mo ʻenau hiva ko e Fakafetaʻi, ʻamanaki ke fakafeʻiloaki atu. Tapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai. Tapu ki he Hau ʻo Tonga. Fakatapu ki he fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Taʻahine ko Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu atu ki he houʻeiki ʻo e fonua. Pea pehē ki he kau taki puleʻanga. Kole fakamolemole atu. Tuku ke u tala mo kāpui, kae hao atu muʻa ha pōpoaki fiefia ki he Hau ʻo Tonga ʻi he hoko hono ʻaho fakahifo. Kuo fakahoko atu homau ʻofa lahi mo e ʻofa moʻoni mei hoʻo toʻutupu ʻo Tōkaikolo ʻia Kalaisi, pea mo e taki ʻo e kiʻi fungavaka ni. Kae fai atu, fakahā e ʻofa moʻoni ki Fangatapu mo e toa ko Hangai Tokelau, ʻo fakahā ʻaki ʻemau ʻofa mo e poupou ʻi he mahino ki he fānau ni, ʻa e ʻofa moʻoni fakahoko ʻEne ʻAfio ki he toʻutupu ʻo Tonga. Te mau fakahaaʻi ʻaki e fiefia mo e fakamālō houa ko eni, ʻaki pē haʻamau hiva ʻe fakalāngilangiʻi ʻa e ʻEiki he ʻofa ʻoku fai ki he fonua. Tau hao, ʻoku faingataʻa fakamāmani lahi, tokanga ki ai e māmani ko eni. Kei hao pē ki foʻi piliote. ʻE pehē foki, mau toe fiefia, ʻofa moʻoni fai ʻe he ʻOtua ki hotau Hau, aʻusia e ʻaho ko eni. Fakaʻamu pē fānau houa ko eni, fakahā ʻaki pē ʻenau fiefia ʻenau hiva, toʻo pē mei he ngaahi Saame, folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ui pē ʻa e hiva, fakahā ʻaki ʻenau fiefia houa ko eni, ko e Fakafetaʻi. Fakatauange ke hoko e fakafōtunga houa ko eni, lāngilangiʻia lahi ai hotau ʻOtua, kae pehē foki e fale ʻo Haʻa Moheofo. Kole ke hoko atu e fānau houa ko eni. ʻOfa lahi atu. toʻutupu ia ʻo e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi, fakakakato mai ʻa e hiva fakafetaʻi mo e fakalāngilangi ʻOtua ʻi he polokalama hiva One Tonga ʻi he Tōkaikolo ʻia Kalaisi. ʻOku ʻamanaki ke hoko atu ʻa e polokalama ki he lea fakamālō. ʻE fakahoko pē ia ʻe Lopina Nakao, ko e CEO ʻo e kautaha ʻa e Fexco Western Union. Ka hili ia ʻoku ʻi ai ʻa e ongo fasi ʻe ua mei he ifi ʻa e Kolisi ko Tupou, pea toki fakakakato ʻa e polokalama ʻo e pō ni, ka ko Lopina Nakao. Before we conclude the One Tonga event this evening with the final performance, it is my pleasure to offer the vote of thanks. Psalms 113, verses 2 and 3. Let the name of the Lord be praised, both now and forevermore. From the rising of the sun to the place where it sets, the name of the Lord is to be praised. We thank Her Majesty the Queen for her ongoing support, and we are deeply grateful for it. Members of the Royal Household, distinguished guests, our sponsors, a heartfelt mālō ʻaupito for your willingness to sponsor and also at very late notice. Marcelina and the team from BSP Tonga Limited, Anthony Rangingia and the Digicel Tonga Limited team, Saini and the team from Federal Pacific Insurance, Colleen and Alfred, A. Cowley and Sons, Cafe Escape, Fexco Western Union. To all the participating choirs and singing groups, we thank you for your tireless efforts in preparation of your items, which have been truly a blessing to all of us this evening. In order of performance, Elder Enoch Kupu and the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, Reverend Newtoni Toeapi and the Nukuʻalofa Church Assemblies of God, Reverend Doctor Tuʻipulotu Katoanga and the Church of Tonga Choir, Vainikolo and the Fijian Community Singing Group, Jesse Prema and Sisu Koifetuʻu Ngingila, Reverend Doctor Tevita Havea of the Free Wesleyan Church and the Tuʻatakilangi Youth, Zhen Tan and group from the Chinese community, Reverend Doctor Semisi Fonua and the Free Church of Tonga, Pastor Fanueli Mataele and the Seventh-day Adventist Youth Choir, His Eminence Soane Patita Paini Mafi, Cardinal of the Catholic Diocese of Tonga and Niue, and the Youth Choir, and Reverend Poʻuli Vaki and the Tōkaikolo Christian Church Youth, and finally, Reverend Doctor Alifeleti Atiola and the Tupou College Music Academy. For tonight's production, a big mālō ʻaupito for sound, Kawa Alipate and the team from New Sound, Peter Grew and the Hope team for the video, also Murray Sheeran. Thank you so much, Murray, for putting up the backup generator tonight. Also, Ministry of Tourism, Sione Moala Mafi and his team for the Queen Sālote Memorial Hall venue. Letuʻu, a really big thank you to you. You've been absolutely awesome. Stage decorations and ʻAfioʻanga, Vilimaka and the girls, and of course, a warm thank you to all the media present tonight. And to all of you who've made the big effort to come out and join us tonight, thank you so very much. Mālō ʻaupito. And finally, to my staff, thank you for your prayers, support, and the huge effort made with all the choir practices. Mālō ʻaupito. Following the final item from the Tupou College Music Academy, we will close with a benediction by the President for the Seventh-day Adventist Church, Pastor Fanueli Mataele. After the closing prayer, please remain standing for the national anthem and the departure of Her Majesty the Queen. Mālō ʻaupito. Ko e lea fakamālō ia ne fakahoko ia ʻe he CEO ʻo e kautaha ko ia Fexco Western Union ʻoku ʻanautolu ʻa e polokalama One Tonga. Kolisi ko Tupou. Tapu ki he Hau ʻo Tonga, Tama Tuʻi Tupou Ono. Tapu ki he Taʻahine Kuini, Kole pē muʻa ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi tala fakatapu hono kotoa pē kuo aofaki he pō ni, kae tuku muʻa ke u hūfanga atu ai. Kae fakahoko atu ʻa e hiva, pea mo e ifi ʻe fakahoko atu he fānau Music Academy ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi he pō ni. Mau fiefia ke mau kaungā hiva fakafetaʻi mo e ngaahi kau hiva hono kotoa pē ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku mau ʻiloʻi fakapapau ʻi he pō ko eni, ko e taʻu 10 eni ʻa hono fakahoko e polokalama ni. Pea ko e hili pē eni e ngaahi taʻu siʻi ʻa ʻemau kau mai ki ai, ko e koloa ka ko ha koloa ʻa ʻemau lava mai pea mei he Kolisi ko Tupou, ke mau kaungā kau mo e ngaahi kau hiva hono kotoa pē ʻi hono hiki ʻo e lāngilangi ʻo e ʻEiki ʻi he pō ko eni. Ko e ʻaitemi ʻuluaki ʻe fakahoko atu he fānau ko eni ko e Through the Flames. Ko e faʻu ko eni ko e faʻu ia ʻe he tokotaha ko Paul Lovett Cooper. Ko e faʻu ʻe he tokotaha ko eni ʻo fakatatau ki he ngaahi faingataʻa ko eni ʻoku tau fonongaʻia. Tatau te tau fou ʻi he vai, te tau fou ʻi ha afi, kuo pau pē ke tau lākai e ngaahi faingataʻa ko ia, makatuʻunga pē heʻene kelesi feʻunga mo ʻetau ngaahi meʻa hono kotoa pē. Pea ko e ʻaitemi fakaʻosi ʻe fakahoko atu he fānau ko eni, ko e Hallelujah, Amen, ko e faʻu ia ʻe he tamaioʻeiki ko Brian Hawke. ʻA ia ʻoku fimi ʻaki ʻa e fasi ko eni ʻa ʻetau himi, ko e Sīsū he Taulangau ki he Kāinga Faifolau. Mou meʻa mai, ʻamanaki fakahoko atu he fānau ko eni. Tauange pē ke langilangiʻia e ʻOtua ʻi ha kiʻi meʻa te mau lava fakahoko ʻi he pō ni. Mālō ʻaupito. Ko e ifi ʻa e Kolisi ko Tupou, tataki ia ʻe ʻEloni Niu. Pea ko e lotu tuku ʻamanaki ia kia Pastor Fanueli Mataele, ka ʻoku ou vakai atu. Ke tau lotu. ʻOku aoniu pea fakaleveleva ʻa e pule ʻa loto tatauna ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Ko ho ngeia mo ho nāunau ʻoku ne ʻufiʻufi pea kātoi ʻa e maama ʻoku mau ʻi ai, he ko e ʻOtua fai fakatupu ʻa e ʻAfiona. Mau kau pē mo e hosite ʻo langi he kalanga ʻi he pō ni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa ʻAtonai Sihova. Fakafetaʻi homau laumālie ʻi he houa ni, ko e tokonaki meʻa lelei, pea mo e foaki ʻa Hoʻo ʻAfio ʻoku fai ki he hako tupu ʻo e fonua, ʻoku koloaʻia ai ʻa Tonga ʻi he pō ko eni. Fakafetaʻi ʻa e fakalākoifio lelei ʻa e Hau ʻo e fonua, Tama ko Tupou Ono, pea mo ʻene aʻusia ʻa e taʻu foʻou ʻe taha ʻo ʻene moʻui. Fakafetaʻi homau loto he fakalākoifio lelei ʻa e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo. ʻA e fakalaumālie lelei ʻa houʻeiki ʻo e fonua, ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e puleʻanga, ʻa e tangataʻi fonua pea mo e fefineʻi fonua ʻo Tonga, ʻoku mau kau fakataha ʻi he pō ni he fakafetaʻi mo e fakamālō, mālō ʻa e fai meʻa lava ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau tūʻuta moʻui ai ʻi he houa ko eni. Afeitaulalo ka ke tāpuaki mai ʻa e kātoanga ni pea mo e polokalama ʻo e pō ni. Ke mau tutuku mei heni, mau tutuku pē pea mo e kelesi ʻa Hoʻo ʻAfio. Ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻofa lahi ʻa e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke mau ʻi homou ʻofa ʻi he fakalāngilangi, kae ʻumaʻā ʻa houʻeiki, pea pehē ki he kāinga ʻo e pō ni, tutuku mo kimautolu ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e kakato ia ʻo e kātoanga hiva fakafetaʻi ko ia ʻo e efiafi ni, One Tonga, hiva ko e fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua. Pea kakato foki e taʻu ʻe 10 ʻi he taʻu ni ʻa hono fakahoko ko ia ʻo e kātoanga hiva One Tonga ʻe he kautaha ko ia ʻa e Fexco Western Union pea mo e CEO ʻo e kautaha Robina Nakao. Liuaki atu ʻa e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, Kuini Nanasipauʻu, ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e kātoanga ko ia ʻo e efiafi ni. Kau hiva mālie, fakaʻofoʻofa, toʻutupu, kae ʻumaʻā e fānau ne nau kau ki he fakaʻaliʻali hiva ko ia ʻo e efiafi ni mei he ngaahi siasi, kae pehē ki he ngaahi kulupu lotu ʻi he polokalama ʻo e efiafi ni. Pea ʻi he fakatauange ne tau felōngoaki lelei pē, pea ʻoku taki lelei atu ʻa e fakahoko fatongia ʻo ʻinasi ai ʻa Tonga kotoa. Ka te tau foki ki he A3Z mei he Holo Fakamanatu ʻo Kuini Sālote, kae mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.